Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon Okfm. 97.5 Okfm. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 2 minutos makaagi ang alas 7 ni na pagkaaga. Bangon Bareta, alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na Bareta Kanal daw. Ihahatod sa ido kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Bareta, alas 7. Bangon Bareta, alas 7. Diyos maray na aga sa Indugabos Matugang inian Bangon Bareta alas 7 aldaw nin Martes Pizza 2 kan Febrero 2021. Ako si Berta de los Martires sa sinuya enot ang mga headlines sa sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Mga hubin pa ang apat na NPA na nagkagarda sa baradilan sa gudkan militar duman sa Garchetorena, Kasudma. Chinese Embassy, binanata ng Pilipinas sa pagpapalakop ni mga salambareta tungkol sa silang Chinese Coast Guard. Presidente Duterte na nagpaluwas ni na pagkasuya sa abuso kang European Union, hinulima sa pang-iipit kinis sa mga kumpanya ni na bakuna. Priority niyang Kampalasyo Malacanang ang aramon kung nasa maray na kamugtakan ang mga Pilipino sa nagriribok na nasyon kan Myanmar. Mga patakaran sa quarantine tutuga Canada sa bulan ni Marso, sabi kan sarong ekonomista. Dole pinag-konfirmar na gadana talaga ang nawawarang Pinay OFW duman sa Abu Dhabi. Malacanang nagpaimutik na sa South ni Vice President Leni Robredo na priority daakan na Malacanang ang lapago ng mga NPA kaysa depensahan ang laban sa COVID-19. Sa lado international, United Nations pinagkundinar ang nangyaring kudita duman sa Myanmar. Sa Hollywood, anggurangan ng parakantang si Tony Bennett sa edad na 24, nagtuga. Naigwa na siyang helang na Alzheimer disease. Yan ang mga headlines sa tod sa kanabot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta, alas 7. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta inot muna sa lado lokal.
Mga hubin pa ang apat na NPA na nagkagardan sa pakipagbadilan sa mga tawan kang Army o 83rd Infantry Battalion kasudma ang alas 10 ng pagkaaga duman sa barangay Toytoy, Garchitorena. Mismong ang gobyerno kan Garchitorena ang nag-aaram kung an mga ini sa indang mga residentes o bagaman ini mga estudyante o bagaman baka mapatutuan ang mga South kan militar na igwang mga estudyante sa Metro Manila na nagraralaog sa NPA asin man nagkakabiriktima sa mga encounter. Arog subot kan mga nagkagardan duma sa barangay Toytoy, Garchitorena kasudma na may magagabot pang armas. May 8 M16 rifle, may sarupang M203 grenade launcher, kung kaya pwede sir inikonektado sa pinakairarom na organisasyon kan NPA alagad ang pinaggangalas kan militar tasin na mga aki pa mga hubin, haros pa sana mga teenager. Dapat nang aramon kung ini mga estudyante ng universidad duman sa Metro Manila o bagaman sa Kabikulan at sa tanganing maisabi kan militar na pinapag-ingat o sabihan ng mga magurang na bantayan ang mga aki na di magpara pa binser sa paglalaog sa pagkipaglaban sa gobyerno, imbis taan ang priority ang pag-aaral. Sagkod sa mga pinagigibang baretang ini, di pananggad na kukuha ang mga identity kang apat na mga hobinis na NPA na nagkagardan sa Baradilan kasudma sa Barangay Tuytoy, Garchitorena, Camarines Sur. Sa lado nasyonal, binatikos kang Chinese Embassy sa Pilipinas ang subot mga salang pagsaot laban sa bagong ley na nagtutugot sa Chinese Coast Guard na magpaputok sa foreign vessels. Sa sarong payag, sinabi ka ng embassy na nasabi ng ley o yun man subot sa nangyayaring mga international convention. Asin bako man subot nakatutok lang sa rin man na partikular na nasyon. Sigon sa imbada ka na China, ang pagpapautub ni kanasabi ng kontrobersyal na ley, bako mandang indikasyon na may pagbabago sa maritime policy kan Beijing. Pinagsabi kan Chinese Embassy na mantinidong committed ang Beijing sa pagplansa ni mga day pagkakairintindihan sa mga nasyones na may claim sa West Philippine Sea, arog ang Pilipinas. Sa pagiman kan mga dialogue as mga konsultasyon para papusugon ang katuninungan asin katuninungan sa pinag-iriwala na teritoryo. Kasabay kay ni binanatan man kan Chinese Embassy ang subot fake news laban sa Chinese Coast Guard. Partikular na pinagtuyaw kanimbada ang pangara subot ka mga tawan kan Chinese Coast Guard sa mga parasirang Pinoy. Sinabi kanimbada na may pira subot na sa Pilipinas na may pira subot na yaw sa Pilipinas na nagpapalakop ng fake news para lang pag-iwalon ang China siriman ang Pilipinas na posibleng dahil sa pansadiring interes o negosyo o prejudice sa China na maski magayon ang pinaghibong ang China pirmisa ng anggot, ninulit na nakapalaman sa iyang buot ang kaanggutan sa China o bagaman igwasyan ng negosyo na naipit kung kaya sarala ang pigbabareta kontra sa China. Bareta Lokal, nasa linya si Hil de la Cruz. Maswerteng nakasalbar sa kagadanan ang sarong tulak ng droga matapos niyo ang makipaglaban sa mga autoridad dahil ang nasambit ng suspetsado ang nahirak ang mga autoridad sa ginibong bypass operation mga bana alas 2:30 kasuba agong magahon sa may atubangang kan Naga City Cemetery kan Concepcion Pequeña kan Ciudad ng Naga. Ang suspect pinagbistong si Carm Charles Imperial E. Abragan, 31 anyos, soltero, mayong trabaho as residente kan Villa Francia, Kalawag kan Ciudad ng Naga. Sa ganibong report ka na PNP, nagluluhan ang Drug Enforcement Unit sa Panginoon Police Lieutenant Charles Emerson Oamel, kaibanan ang Regional Mobile Force Brigade 5 nag-send operatiba na kunsay na ini ang nagkondusir ng anti-illegal drug by bust operation. Ang sarong intel operative kaibanan ang sarong confidential informant ang nakabakal ning sarong pidasong heat seal transparent plastic sachet na may laog ning shabu na nagkakalaga ning 15,000 pesos na kusain gamit ang sarong genuine 500 peso bill kaibanan ang budil money sa ginibong transaksyon asin pag-areglo ka na sistema kana ana magrebayana ka na produkto pati naman ang budil money dumana na singo ka na suspetsado na pulis palan ang sayang mga transaksyon, ang sayang ka transaksyon. Kaya ini ang nagbunot kan sayang daradarang caliber 38 na kung saan ini ang pinaputukan ang mga operatiba na kung saan naging kausamang parang mga operatiba
an magbalus. Akalaga da malay na langani taday pinatamaan kan mga autoridad ang sinambit ng suspitsado. Mientras tanto ang suspitsado anyaon ang unya nakadetini sa patura kan PNP. Pero ang sarong Police Corporal Manzanero ini ang injured dahil tayo ni anam na atrasan kan daradarang behikulo kan sinambit ng suspitsado. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, ini man si Hildy La Cruz, gusto ko okay ka. Oras ngunyan na 11 minutos makaagi ang alas 7 ng pagkaaga ang oras hatod sa kanabot kang Cabral Bicolandia Supermart hatod manyang kan DMSQ sirman hatod dyan kan original na Master Square. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal asin man international, maabot pa da sa 2 taon bago mabakunan ang gabos na namamanuaan laban sa COVID-19. Ini ang pagtaya kang World Health Organization Country Representative Dr. Rabindra Abiyang Singhe. Ginibo kang top WHO official sa Nasyon kang Pilipinas ang payag sa tao naman da kang paggamagama kang kadaklan na bakuna daa ang makakapagsalbar sa kinaban. Sigon ki Dr. Rabindra, maski pa da may bakuna na, day pa dapat ini ang makakapagpabukas sa kinaban. Sigun sa iya, day pa nawawara ang virus, ninhuli tapadagos ang transmission. Ninuri kini dapat ligtas ang gabos kaya mas maraydaang mantiniron na sunodon ang health protocol, lalo na ang physical distancing measures para malikayan ang pagsusunod ka mga mutation ka new variant kan virus. Mientras tanto, pinaglinaw man ni Dr. Rabindra na daina kay puan pa ang double na face mask kung ang ginagamit man kan sarong tao, sarong surgical mask. Bareta lokal, nasa linya si Carlo Baldosa. Fully operational na ang water treatment facility kan sanitary landfill kan Ciudad Dinaga. Isusugmayan sa kumpirmasyon ni Engineer Joel Martin kan SWMO. Pero dahil sa solusyon tanganing mawara ang malain na alisgaw kan basura na iyong pinagreklamo kan mga taga-barangay Palestina Singkadlan dyan sa Pili Camarines Sur. Sinabi pa ni Engineer Martin, nasagkod sa dahil na mawara ang namandata nga parong gikan sa landfill dahil sinamauntok sa paghanap ng solusyon. Mientras tanto, katakudman kanan ma-extra katubig gikan sa mga basura sa landfill, ini ang nasa serye pa ng pag-aada linhuli tabo ng magbulos ng tubig gikan sa ikan digdi, pasinin sa Yabu River kung hain, kaya nagpaparigusan ini kan mga residentes kan Pili, asin sagana pala sa mga sira. Sa madaling sabi, maagi sa parang stage ni filtration ng tubig haling landfill antes na magpawaswas sa nasabi ng salog. Dugang na report para sa 97.5 OKFM, ini si Carlo Baldo, sa gusto ko, okay ka. Gusto ko okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Rizal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abelian Streets, Peña Francia Avenue, Naga City.
Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ning do-it-yourself sa full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ning 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance sa ka-exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Forest Up sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Forest Up, presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Forest Up na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta alas 7. 18 minutos makagyang alas 7 ni na pag-aga palago sa Bangon Bareta alas 7 sa lado nasyonal. Presidente Duterte nagpalos ni na pagkasuya sa abuso kang European Union. Ninulita may modus operandi daw niyan ang European Union para makagulpi ning supply ni na bakuna. Ang ginigibo ang mga kumpanya ning bakuna lalong-lalo na ang AstraZeneca naggibo sa Britanya ang pinag-iipit sa pagining investigasyon. Pinag-iimbestigaran subot ang delivery kini ang pagpapa-order asin kung ano-anong mga requirements nagarong nagkakatarakot na lugod ang nasabi ng kumpanya ng bakuna kung kaya mapabursinda sa European Union asin tatawanan ng priority ang mga taga-European Union kesa sa ibang lugar arugan Asia. Ninuli kini na abala ang pagkuha kang Pilipinas ng bakuna hali sa ibang kumpanya tanasisibot sinda sa pangipit sa European Union. Sinabi ni Presidente Duterte na nakakapag-abuso ang iyo ninulita palibas sa mayayaman ang nasyon kung kaya inapudan kaniyang ASEAN na sila magpasinsuan. Maabot man subot ang panahon ang ASEAN kaibanan ang Pilipinas, masikat man na nasyon as hindi naman pwedeng kawat-kawatan lang kang European Union. Priority niyang Kampalasyo Malacanang ang seguridad kang mga Pilipinong nagtatrabaho duman sa Myanmar. Magigurum duman sa Myanmar medyo magulo ta nagkaigwaning kudita asin pinag-take over ang gobyerno kani Aung San Suu Kyi na mga presidente duman sa kaiba pang mga cabinet secretaries ang ikinurulong kan mga rebelde mga soldados nangunyan iyon na nagkakaput kan Myanmar.
Pinagpapalakaw ni Presidente Duterte na siguro na nasa ligtas na kamugtakan ang mga Pilipino asin kung gustong magpuli inikko ko anong sa paagi ng barko o bagaman eroplano na day tanganing day makulgan asin man malinyarang buhay ka mga Pilipino duman sa Myanmar. Mga patakaran sa quarantine tutugakan na sa bulanin Marso kung kaya magigianan ang pagbuhay ka mga Pilipino. Yun ang sabi ni Acting Socio-Economic Planning Secretary Carla Kendrick Chua. Sa sayang pagtaya, ang NEDA marekomendar na kay Presidente Duterte na tugakan ang quarantine sa bulanin Marso. Ninulta nagagayuna ang dalagan kan ekonomiya. Kapag nagpasunod pasubot ni mga lockdown o pangipit o pagpaparurok kan quarantine, lalong magbabagsak ang ekonomiya kan Pilipinas. Alagad kinakaipon subot ang kooperasyon ka mga Pilipino sigun paman sa ekonomista na dapat magsunod sa mga protokol. Ninulit kapag nagsusunod sa tamang protokol, nagbabagsak man ang numero kan COVID-19 asin magpapalagos na mag-asenso ang ekonomiya kan Pilipinas. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. 3 natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar.
Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta alas 7. Minutos makagyang alas 7 ni na pag-aga mga bareta sa lado internasyonal naghahadit subot ang mga Pilipinong nagtatrabaho duman sa Russia kung sakaling magaluy pa asin maglala pa ang karibukan darakan mga nangyayaring mahiwas na demonstrasyon sa Russia. Inot naman kanina sa sobra sa 5,000 katao na ang aresto ka mga pulis sa Russia matapos magbali ang mga ini sa ikaduhang sunod na semana kang kilos protesta bilang suporta sa pinagpreso na opposition leader na si Alexei Navalny. Matatanda si Alexei Navalny iyo ang number 1 na kritiko ni Vladimir Putin asin iyong kalaban sa pagiging pamayo kan Russia. Kung kaya ini pinagsautan nga ni kini ang Russia na pinaghilo asin pinagbulong siya duman sa Germany. Sa pagbalik niya ini ikinunkun giraray sa kalabos at tutubudan ka mga tao duman sa Russia na iniipit na maray si Alexei Navalny para na magparabulgar ka mga karatan subot na ginigibo ni Vladimir Putin. Sa karibukan, nangingisugan mga pulis na pinag-arestar ikinukunkun asin day talaga pinaparluas ang mga preso asin pinag-aaditan na baka may madamay na mga Pilipino duman sa Russia. Sa iba pang bareta sa lado international, nangapudan si United Nations High Commissioner for Human Rights Michelle Bachelet na palibriyo na ang nasa 45 katao na ipinagkunkun sa kalabos duman sa Myanmar matapos magibo ng kudita ang militar duman sa Myanmar. Kanakaging Lunes, kang agawong kang militar ang kapangyarihan gikang kay State Councilor Aung San Suu Kyi kay bana na nakulong ni Suu Kyi ang iba pang mga pamayokan sa ilang partido na National League for Democracy o NLD. Inot naman daang nangapunan si President Win Myint sa mga namamanuan ka Myanmar na daay magibo ning karibukan asin mag-akto base sa ley na pinapautob duman sa nasyon. Ang Nobel Peace Prize winner na si Suu Kyi ang nagtukaw sa pwesto kan 2015 sa pagining landslide election na pinagsundan man ning haros sarong dekadang house arrest ninuli man sa pagkikipaglaban niya sa demokrasya. Ninuli sa sayang pinaglalaban, naging international icon ini asin nagserbi pang bayani kang Myanmar. Pinagkukonsidera subot ni Joe Biden ang pagpataw ng panibagong mga sanksyon laban sa North Korea asin maging ang posibleng aksyon laban sa Russia. Sigon kay US Secretary of State Antony Blinken, kabalida sa mga kasangkapan na may katuyan itulod ang denuclearization ang pagalikan na nuklear kana Korean Peninsula. Iyo ang karagdagan ng sanksyon asin mga diplomatic incentives na day kani pinaglaladlad. Nagadit man da si Blinken sa violent crackdown sa mga rallyista sa Russia asin pag-aresto sa rinibong mga tao pinagirit nindang palibriyo na sa pagkakakulong. Sa entertainment, pinagtuga ka music legend na si Tony Bennett na presenting ini nakikipaglaban sa Alzheimer's disease. Base man sa feature report kang AARP magazine, kan 2015 pang nahilinganing sintomas ka nasabi ng helang ang 94-year-old legendary singer. Life is a gift even with Alzheimer's. Thank you to Susan sa sayang agom sa pamilya for their support. Yan ang sabi ni
Tony Bennett. Sa kantong putikon news, nangapudan ang kantong putikon sa mga Bicolano na day pagalion sa sendang isipan ang bakuna sa COVID-19. Ini matapos na makaabot sa kantong putikon ang paninindugan kanibang taga-baryo na day magpabakuna tanong padasindan na kaigwan ng kaso ng COVID-19 o bagaman na sindang banwa na kaigwan ng kaso ng COVID-19 alagad na rayman tulos kinaagahan. Ang mga baryo o barangay na haros padaday tinamaan ng COVID-19, igwa sa Gainza, may sa Siruma sa Lagunoy, na haros zero COVID-19 kung kayan mga tao, haros harabo da magpabakuna, taano pa man tababakunan, na sinda marayman ang sindang kamugtakan na day tinatamaan ng COVID-19. Iyan ang mga preskong bareta sa Bangon Bareta alas 7 na kaibanan sa lado lokal, sinda Carlo Baldosa, Sirman Hill de la Cruz. Ini ang sendong para barita, Bert de los Martires. Bangon Bareta alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa indo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Bareta alas 7. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon